Maiteimi, mba'éichapa, feliz domingo para todo. Ápe Dalia kunu'ũmi hína este día kunu'ũmi hína día domingo, día japytu'uhára. Ha este día ngo Argentina ombojecelebra día de la madre. Heta la pedido ou chéve kuri la ajapo hag̃ua la ñe'ẽ yvoty ha péina acomplacesemi enterovetévape. No tan solo oĩ Argentina-pe, enterovete asy jaikuaaháicha ñande sy jahecharamo oikovére, ñamochichĩ, ñamokunu'ũ, japagapa hag̃ua ikatu hag̃uáicha ha'éko heta oikuaa ko ñanderehe avei. Ko añeinspira va'ekue peteĩ ñe'ẽ yvoty, peteĩ vépe avei ajecha mombyry la che symígui ha aha aguapy peteĩ ysyry sakã rembe'ýpe ha ama'ẽ hese ha upévango epyrũ ha'e ndaityaígui ha pe sy mborayhu upéicha avei ha'e ndaity'aígui ha upévare añeinspira va'ekue ha ahaikuaa ko ñe'ẽ yvoty ha akompartisemi penendivekuéra. He'íva péicha, Ykua yvumi ne rendápe ajúva, ko che vy'a'ỹ amombe'upa, sy ára og̃uahẽre ndavy'aietéma, mombyry asyetégui che sy porãitégui anga che apyta. Ykua yvumi nde rehe ama'ẽvo, ko che vy'a'ỹ chehegui opa, remimbi asy ha ne resakãre, che sy mborayhúre che rokompara. Nde jere roĩ yvoty iporãva, hese mainumby ou ijaguara, ãvare ama'ẽvo che py'a horýva ha hesénte che añekompara. Ñaimo'ãnte chéve che symi porãme ajañañoã ha ahetũmba. He'íva voi peteĩ purahéipe, Pe sy mborayhu ysyry sakã, ãvare apensávo che avei ha'éva ndeta nde voi la imbojojaha. Heta ko yvy ári pe ityre'ỹva, ichugui ja ohómava pe isy porã, ãvare apensávo chénteko ha'éva ãvagui ja ohóma imborayhu paha. Ykua yvumícha ajedespedíma, chehegui ja opíma ko akãrasy, ág̃ante og̃uahẽne ára che po'ávo, che sy rendápe ajávo, añañoami ha ahetũmba. Muchas gracias.